Nagtiripon ang nasa 151 Public Employment Services officers as in job placement officers gikan sa anom na probinsya kang rehiyon para sa rong capacity building na pinanginotan kan Doli Bicol. Sigon kay Doli Bicol Regional Director Maria Sinaida Campita, obheto kan aktibidad na mas mapakusog pang lalo ang employment program sa rehiyon. Kung sain, sa nasabing pagtiripon, mas pig-edukar pa kan ahensya ang labang pamayo kan peso para sa mas makusog na implementasyon kan sa indang mga programa. First time after the pandemic na magkaroon ng ganitong pagtitipon na halos lahat ng peso andito. Kahit despite the bad weather conditions, nakatawid sila yung mga nasa isla and even yung malalayong probinsya like Cam Norte. So challenge din yung attendance But this time bari blockbuster kami dahil maraming umattend at nabigyan sila ng pagkakataon to see each other once again. Sa nasambit na aktibidad, tinawan manin pagbisto kan ahensya ang Best Peso Program Implementer siring kang Metro Naga Peso na pigbistong Top Performing Peso, JPO in Job Fair Implementation, Peso Camarines Norte bilang Top Performing Peso in LMI Implementation, Best Performing Peso Manager naman si Florencio Mongoso Jr., Divine Word College of Legazpi DWCL bilang Top Performing Peso, JPO in Special Program for the Employment of Students Implementation, Peso Sorsogon bilang Top Performing Peso, JPO in National Skills Registration Program Implementation, Peso Daet Camarines Norte bilang Top Performing Peso JPO in Career Guidance Advocacy Program Implementation as in si Reverend Father Bernardo R. Collera, SVD DWCL bilang Best Performing Job Placement Officer. Yung kanilang mga programa, krinitik namin. At the same time, we determine yung mga water law, yung mga hindi na-achieve, bakit, ano yung mga issues that we need to address. Some of them are policies that we need to harmonize at i-elevate ko din sa central office, especially yung mga pagbabago sa guidelines, pag-simplify ng mga guidelines and policies. Yun yung mga hindi ko kayang ma-address at my level, but yung mga issues na pwedeng ma-address at our level that will involve the provincia, the regional operations, binigyan ko na siya ng sagot. So, lagi naming ganyan ang activity yung annual because gusto namin na maayos lagi yung peso sa Bicol at gusto namin talagang ang formal institutions. Unfortunately for some, hindi pa rin sila na-establish o wala pa ding ordinance creating the Public Employment Service Office in their respective offices, municipality. Yun ang aming focus ngayon. When I arrived in Bicol, there are only 6 institutionalized pesos. Ngayon, nasa 23 na sila. So, we're hoping to institutionalize more through the LGUs. Kailangan nito kasi may local ordinance. And yun ang i-intensify namin yung effort, especially the provinces, to present it to the Sangguniang Bayan, Panlalawigan, para may formal institutionalization. Sigon sa direktor, taon-taon ninda ining pigigibo. Ngunya na taon, may tema ining peso kaagapay ng sambayanang Pilipino sa makabagong mundo ng trabaho. Para kay Ching Banania, Provincial Director kan Doli Albay, moogma siya huli tanararekognisar kan Doli Bicol ang sa indang esperso na makapagtaong marhay na serbisyo sa publiko, urog na itong mga nangangaipo nin trabaho. Dakulon na awards na na-receive ang samuyang mga peso managers patunay na nagtrabaho ning marhay, talagang nakapagserve sa public, ang satuyang mga public employment service officers and at the same time, job placement officers. Ining job placement officers, itong mga nasa school-based ang public employment service office, yung mga nasa LGU. So, yung province of Albay, maugmahon, dakulon na awards. Mientras tanto, niribayan man ni Rodresa Toralio si outgoing Regional Peso Federation President Diosdado Rañeses. I'm very proud and honored that Camsur will be the one kumbaga kami na po yung nag-reign for this year and the next 2 years to come. We will be having lots of programs and projects and plans. But of course, we are very much thankful to the President before, Sir Dad, for
for giving us ideas and of course for training, giving us training on how are we going to make all the programs and projects become more successful and how we will going to improve it. And of course, we are very much grateful with the Department of Labor and Employment for the full support to the organization. Antes ang formal na pagtatapos kan pagtiripon, liwat man na pinagirumdom kan ahensya ang sa indang mission as in vision asin nagkaigwaman in paghaman kan mga plano na posibleng iimplementar ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.